Velkomin aftur í föstudagsþáttinn. Í lokin hefur við fengið til okkar Fanny Kristjáns, söngkonu. Hún ætlar að segja okkur frá skemmtilegri tónleikaröð á tveimur stöðum og Akureyri núna framundan. Velkomin. Takk fyrir. Og segja okkur aðeins af þessu sem að var að fara í gang hvað í síðustu viku. Við erum búin að vera núna með í tvær vikur, það skipti kannski ekki öllu máli og það var algjör tilviljun að þetta færi á stað á svona samtímis sko. Já. Ég búin að vera sem sagt, að spjalla við Halla á R5 alveg síðan í haust já. Og í rauninni búin að vera að hugsa þetta alveg síðan í fluttingað. Já. R5 sem sagt bar hérna niður Ráðhústorg. Já, já. Bjórbar og af því að mér hefur fundist vanta svo mikið bara svona lifandi afslappaða tónlist. Já. Þú veist bara svona eins og svo mikið í Reykjavík og bara æður bara allstaðar sko. Og það tónlist. Bara, já, einmitt. Hver vill ekki hafa tónlist sko? Segðu það. Þannig að við vorum búin að hugsa þetta alveg síðan í haust svona. Það gæti verið gaman að hafa eitthvað hafa svona djasskvöld. Mhm. Og kerðum þetta á stað bara núna í byrjun mars. Þú tókst þetta bara að þig, þú bara gerðist svona utanum haldari og já. Já. Þetta bara eigið frumkvæði. Ég bara ekkert að gera í lífinu. nei, það nú ekki þannig. En mér finnst þetta skipta máli. Jazzin og R5 náttúrulega til þess að bara búa til vettvang fyrir atvinnu tónlistafólk að koma fram. Já. Og það sannaði sig nú alveg heldur betur í gær að það eru þrír tónlistakennarar úr tónlistaskólanum sem eru búin að vinna saman í sko 700 ár eða þannig. Já, sem að spiluðu í gær sem spiluðu í gær á saman Berlín, í fyrsta eða? Skipti já, á Berlín á vibrafón, gítar og bassa. Og það var geggja. Þetta var bara allt svona bara silky smooth og... Ég sá ég mitt klippa þessu á Facebook, já, þetta hljómaði mjög vel og var vel mætt, var stemming. Já, algjörlega og það er búið að það er alveg ótrúlega fólk eru að taka þessu vel. Já. Ég var búin að reikna með að þyrftum kannski að þau svona aðeins koma okkur fyrir, þú veist, og þetta myndir nú kannski fara að ganga 5, 6, eftir svona og svo eftir kannski. Svona hálft ár. Já, já. Ég var búin að gefa þetta hálft ár. Þetta virka bara strax. En svo bara er staðurinn fullur. Bara, og Berlín er eiginlega bara þar næsta hús við, er fimmet er bara þarna steinsnar á milli. Já, akkurat. En á Berlín er það klukkan hvað, 4 á 5. dögum? Það er klukkan 4 á 1. En á R5 er það já. Líka og þá er það klukkan? Það, já, á R5 þá er það á sem sagt, þetta er pínuruglíklegt, en á R5 er það klukkan 9 á 5. Þá þeir byrja á 5. Og það og svo er þessi, en svo erum við líka einmitt, já, já. Með tónlist á Berlín og það er meira að hugsa svona eins og leiðsla úr þessari frábæru deild sem búið að stofna núna við tónlistaskólan og það náttúrulega sem þetta skapandi tónlistameðlun og þetta í svona fyrsta skipti það sem að vera að fá sko gefa hana, tónlistar fólki tækifæri á að læra og þannig að náttúrulega vera bara skapa alveg rosalega mikinn mannauð en hann kannski færi ekkert endilega njóta sín og allt fjármagn sem vera að setja í skólan þú veist kannski nær ekki alveg að fara þú veist út í samfélagi. Nema þarna er komin leið til þess. Nema þarna er komin sko leið til þess. Þannig að það verður ekki vandamál að manna hljómsveitirnar eða fólki til að spila. Það bara er til og býður í röðum. Já. Já, kannski ég myndi álan að segja það. En þú veist, við höfum svo margt frábært fólk og, og það vantar alveg með svona plattform sem kannski ekki svona þú veist, allt þetta auglýsa stórt og dýrt og þungt. Já, einmitt. Bara eitthvað, já, ok, ég ætla hérna að halda tónleika og það kostar bara hérna hálfa milljón og byrju, þetta meira svona hverstanslegt að detta inn á þurfa ekki, það þarf ekki að borga inn á, þetta er ókeypis, þú bara kannski ferðu verslar eitthvað á barnum í staðinn, þannig að þetta er svona kaup, eins og það heitir. Já, og virðist alveg vera að ganga upp, það búið að vera fullt á báðum stöðunum í bæði skiptum, sko. En aðeins þig, áður en að við hleypum ykkur að flytja lagið í lokin, þú ert úr Mývatnssveit eða hvað? Já, ég fætt og uppalinn þar og búin að vera alltaf í tónlist, sko. Og svo fór ég suður í FIH og flutti hingað fyrir 2 árum, 3 árum. Lærðu söng í FIH? Já, söng og tónlistakennslu, útsetningar og alls konar. Varst núna bara komin hingað í bili? Já.
Það flott. Lúkkar þannig allavega. Það gott að hafa þig hérna og takk fyrir að kýla þetta í gang þessa tónleikara. Maður þarf að kíkja þarna, það greinilegt. En nú ætlum við að fá að heyra eitt lag. Viltu segja okkur aðeins hvað ætlar að syngja fyrir Já, einmitt, þessi gigg á Berlín eru náttúrulega til þess að efla frumsköpun líka fólks á svæðinu. Og ég ákvað bara að ég búin að vera semja lag í febrúar og við vorum nú eiginlega bara að klára áðan. Og það sem sagt þetta svona ástarlag en það sem sagt inspírerað nei má ekki segja. Það er innblásið. Það er innblásið af hérna ljóðum Enheitrúanu sem er sem sagt hofgyðja sem var uppi í Súmeríu man ekki 2000 eða 3000 árum fyrir Krist og er sem sagt fyrsta nafngreinda skáld heimsins. Já, hvorki meira en ég minna. Já, og hún samdi ljóð til innönnu sem var ráðandi gyðja þá og hennar ástarsamband við Demuzi og ég svona Við getum kannski ekki farið djúft inn í gyðja en spennandi þetta er það sem og það bara svona einfalt og eru það frumflytja þetta hér fyrir okkur? Já, eiginlega Frábært, nei, ekki eiginlega, jú. Já, það þannig. Það bara þökkum við kærlega fyrir, við þökkum fyrir í kvöld. Við endum þáttinn á, heitir þetta lag eitthvað? Our Love is Easy heitir það núna á útlandsku. Our Love is Easy og það Fanny Kristjáns og með þér Dana Ír á gítar. Gjörðu svo vel og takk fyrir okkur. Our love is easy, we just breathe. Side by side they sleep. Come on to my garden, feel your soft skin on the ground. See your hands full of light, they shine so bright. Feel the flowers grow closer to your capsule. The wind whispers softly. Our love's easy, we just breathe, our heart beat, side by side they sleep. Our love's easy, we just breathe, our heart beat, side by side they sleep. Grow so much further than we know. You're my Demuzi, Demuzi, Demuzi. I'm your Inanna. Love me like my mother and love me like my father. Please take care of me. Feel the air of me. Our love's easy. Just breathe, our heartbeat, side by side they sleep. Our love is easy, we just breathe, our heartbeat, side by side they sleep. Our love is easy. Side by side they sleep.